Salut à tous, aujourd'hui je suis avec Renzo, ceinture noire de lutte à livrer. Il va nous montrer une technique qu'il aime beaucoup faire, les talons. Let's go. Beleza. O princípio da posição, a gente vai começar aqui na guarda fechada, entendeu? São duas variações de um drill de ataque de perna. O primeiro que nós vamos fazer é atacando como se fosse a chave de calcanhar, partindo da botinha reta. Donc on va commencer à partir de la garde fermée ici, il va montrer une technique assez basique où lui, il est dans ma garde fermée et il va venir attaquer une première jambe, donc sur comme s'il voulait prendre la clé de cheville droite. Então vamos começar com a primeira. A segunda a gente vai soltar dessa perna aqui. Aí vai estar na on leg, fechando. Da on leg, ele começou a calçar a botinha, não conseguia achar a bolinha do calcanhar. Eu vou variar para leg lock. Então ele vai estar lá e vai atacar a clé de cheville droite. E a partir de lá, ele vai não vai conseguir finalizar ou aller trouver o talon. O que ele vai fazer? Ele vai changer, vai passar sur l'autre jambe para atacar uma clé de jambe. Aí aqui. Faz mais devagar. Donc là il lève sa jambe, le isolé, il prend de la distance, je suis obligé d'ouvrir la garde. Il met une jambe entre mes jambes pour que j'arrive pas à le suivre et j'arrive pas à remonter. Il change le crochet. Et il passe sur la clé de genou. Ouais, il zoome. Boa. Obrigado, Renzo.